Բարեւ։ Մարդիկ այլեւս խօսիլը մոռցան։ Ինչո՞ւ համար խօսին որ, մոբայլը իրենց սորվեցուցած է աղուոր աղուոր մտիկ ընել եւ ուզած բաները իրեն ցցնել, ոչ թէ խօսիլ։ Ճամբան կը տեսնաս մէկու մը, կը ժպտաս եւ կ'անցնիս։ Վերջացաւ, կը բաւէ, որովհետեւ ետեւէն նախադասութիւն չկայ, շարադրութիւն երբեք չկայ, ի՞նչ պէտք կայ աս բոլորին։ Գիրք կարդալ, այ, դեռ գիրք կարդալու անունն ալ կայ մը եղեր։ Աղուոր ալ բան մը կայ, աչքերս այլեւս տկարացան, չեմ կրնար որ կարդալ շիտակը։ Եւ կամ, գիրքերն ալ սուղ են, տունին ո՞ւր տեղ պիտի դնեմ, տեղ չկայ, ամէն կողմ լեցուն է։ Թերթ կարդալ, անկարելի է, ճանըմ, Նոյ նահապետէն մնացած բան մը։ Դեռ ո՞վ կը յիշէ թերթ կարդալը որ։ Մենք ժամանակին թերթ կ'առնէինք։ Հայրս ուշ ալ գալու ըլլար նէ, անպայման թերթ կը կարդար։ Իսկ թերթը դրուած կ'ըլլար դուռին առջեւ, մասնաւոր տեղ մը ունէր, հոն կը դրուէր։ Թերթերուն տեղը հոն էր։ Կամ ալ մէկը տեղ մը երթալու ըլլայ նէ, թերթը ձեռքը կ'առնէր, այսինքն՝ գիր գրականութիւն գիտէ, ասանկ ըսել էր։ Այսօր ասանկ բաներ չկայ։ Մոբայլը ձեռքդ կ'առնես, դրան պանակը տունը կը մոռնաս։ Տունին բանալին ալ կրնայ ըլլալ որ մոռնաս։ Սակայն դրան պանակէն առաջ մոբայլը ձեռքդ կ'առնես, որովհետեւ շատ կարեւոր բան մըն է։ Ես ասի չեմ հասկնար։ Ի՞նչ կայ, ասքան շատ գործ մը ունիք, որ հասած տեղերնիդ մոբայլը վայրկեան մէկ պիտի դարձնէք, պիտի դարձնէք։ Ի՞նչ կայ ասոր մէջը, ինչո՞ւ ասքան բռնուեցանք մենք։ Այո, ճիշդ է, գիտութիւնը աղուոր բան մըն է, բայց աղուորութեան մէջն ալ գէշութիւնն ալ շատ է, ասքան ալ շատ է շիտակը։ Առաջ, երբ որ մէկը շատ թելեվիզիոն դիտելու ըլլար նէ, կ'ըսէին. «Ողջ մեռելի պէս նստեր կը դիտես»։ Բայց մոբայլը անանկ բան մըն է, որ քեզի քուն ալ չի տար։ Մատերդ կը ցաւին, դարձուր ա դարձուր, դարձուր ա դարձուր։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ ամէն մարդ ինչ որ ուզէ մէջը կրնայ գտնել։ Սխալը, իրաւը, սուտը, շիտակը կարեւոր չէ։ Մանաւանդ ամենագէշ բաները հոն մէջն են։ Վերջն ալ կ'ըսենք. «Մեր պզտիկները ինչո՞ւ ասանկ են»։ Է, ի՞նչ կ'ուզէք կոր, որ ձեր պզտիկները ինչպէս ըլլան։ Պզտիկ տարիքին կ'առնէ մոբայլը ձեռքը, չէ, շիտակը ես կը հսկեմ պզտիկիս։ Դուն ինչո՞ւ կը հսկես, դուն քեզի հսկէ, դուն ինչո՞ւ մոբայլը տունը ձգելով տեղ մը կ'երթաս մը որ։ Մենք ժամանակին ծանօթ մը ունէինք, շատ տուներնին գացող եղող մէկը չէինք։ Յետոյ լսեցինք, որ մարդը մեռեր է։ Աս մարդը տունը գրադարանի պէս գիրքեր ունէր, անանկ լեցուցած էր տունը։ Լսեցինք, որ տղան գիրքերը պիտի ծախէ։ Մի քանի հոգիով տուներնին գացինք, որ գիրքերը եթէ գնուելիք բան մըն է նէ, մենք ալ գնենք սա գիրքերէն ինչ է նէ։ Գացինք, տղան հպարտօրէն ըսաւ. «Հոն են գիրքերը»։ Հոն են գիրքերը ըսածն ալ դուրսը արեւին տակը, անձրեւին տակը գիրքերը դրեր է։ Գիրքերը չորցեր են, թրջուեր են, հոտ, ամէն տեսակ։ Է, ինչո՞ւ համար կը ծախես կոր ասոնք։ Է, ես ամէնը կարդացի, ըսաւ, ի՞նչ պիտի ընեմ, քիչ մըն ալ ուրիշները թող կարդան։ Ըսի, ուրիշները թող կարդան ալ, ասանկ քիւֆոտերն աս